pūpoka Kiriahi painai nā he ahuru Whakatamahana ka o tikina Te hore hore tau awhi haumiria Te aweka Tōrua hine He wai hino He ua Rāua Muri muri aroha Aroha Pānaki Koko uri Ko teki teki Piki ake, kake ake Hau tapu Hau ora Mana hau titi haua Whawha pū Humariri Mako hanoa Ai marika Anene Whakamari This album, it's flawed and searching and naive and brave. It's music. It comes back to that every time. It's just music and it's just sound, and it either comes off or it doesn't come off.